Ikaw, ano boto mo, girl? Jimmy. Ano boto mo, girl? Boy yan, boy. Tatlong boy! O, tatlong boy! Tatlong boy! Ha? Boy! Girl or boy? Ano? Kaya, Biwa, let's go! Bayot. Ako napuputok dahil second child. Yes, boy ka, girl! Yes, boy ka, girl! Boy. Boy na, boy. Wala pa! Si Tita Maricardo pa kasi. Boy. Boy! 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 Girl daw! Bilis! Sabi na nga ba? Boy!